Maphodisa province ya Limpopo a re gona le segongwana seo go dumelwago se nepile go tšhabiša ka dikgoka basadi ba ka provinceng yeo Gauteng, Free State le Mpumalanga. Ba re mogononelwa polaong ya Olerato Mongale o ile a tšhabiša ka dikgoka le go hula mosadi wa ka Leboakgomo pele ga polao ya Mongale. Segongwana seo go begwa se lota mehlala ya basadi bao ba sa belaelego selo ka go ba go ka goketša ka tša marato pele ba bathoba. Molato wa go hula o itlhamile o butse maphodiseng a Leboakgomo fao ba gononelwa ba go dumelwang gore ba bolaile Olerato Mongale ba hule mosadi morago ga go kopana nae go Facebook. Maphodisa a re digongwana tše di goketša basadi ka tša marato go mararang a dikgokagano morago ga go kopana le bona ba ba hula dithuto tše bohlokwa go swana le dibenyabenyane le dillathekeng. The lady o bolela gore o tlhakane le bagononelwa by Loring, they were also involved in the case ya Olerato. Ko Joburg ba fitla ba exchange the number, and then at a later stage ba boa hona mo Leboakgomo mo ba ile ba tlhakana le ena with an appointment mo Loring ba ne ba bolela tsa marato le ena. Manala o re ba gononela ba išitše motswa sehlabelo Sethokgeng fao ba mo hutše go gona o re o tsebile ba gononela televisioneng ge go be go begwa ka ga polao ya Mongale. A ba tšea aba isa ko one of the guest houses, so a re mo tseleng ba no deviator ba sepela le ena ba tsena mo nageng ke ona mo ba fitlileng ba mo supa ka dithunya ba mo tsela di cell phone ba mo tsela di tšhelete. Badudi ba Leboakgomo ba re ba sa go garušitše matswalo ke tiragalo ye le go ipiletša go maphodisa go tiiša letsogo go dinyakišišo tša bona. We don't feel safe as bana ba sekolo le re ya sekolong, like basically ra tšhoga so gore anytime ba ka re kidnap rena as bana ba bannyane. Taba tše ke tlhoba boroko ke tša kidnap ka re kwa borena ga rafatša sa le ba tšeela monna o mongwe wa borena ba mo kidnapa ba mmea kwa sekolong. Maphodisa a Limpopo ba ipiletša go batho go ntšha mahlo dinameng malebana le ditiragalo tša go thupia ga batho ba ipiletša gape go badudi go bega ditiragalo dife go ba dife tša go belaetša. Nako Koketšo Motau wa ditaba tša SABC.